Amén. Acelera. ¿Ah? ¡Oh! ¡Muere Dalí! ¡Vale, se ve! ¡A mí qué mira! ¿Qué tiene para dar usted? ¿Qué puede poner el cruce para más verde? Bọn giờ đi biết thằng tí nó cũng thấy là nó chỉ từ bọn ấy về so bọn câu nữa lên đó lên lên à Presidente!